Y ayer encontré la flor que tú me diste, imagen del amor que me ofreciste. Aún guarda fiel el aroma nuestro tierno clavel. Y ayer encontré la flor que tú me diste, aún guardo fiel esa carta que me escribiste. Rojo pasional me puso triste. Imagen del amor que me ofreciste. Aquilino, ¿vas a seguir cantando? Ya está la comida, buenos días, Blanca Flor. Ya lo veo. Y por lo visto solo sabes hacer guisos. Duna, si no quieres no comas. Aquilino, ¿te has levantado de mal humor? ¿Vas a querer agua o zumo? Sabes que a primera hora quiero zumo. Y si no hay de manzana, prefiero agua. Aunque llevo toda la semana diciéndote que quiero zumo de naranja. ¿Te pongo agua? Es tu casa, Pepa. Si la echas, yo te apoyo, pero me tiene a sus pies. Yo no puedo hacer nada. El otro día, a las 9 de la noche, se jodió la tele y me hizo ir al técnico con la puta tele. ¿Qué dices? Sí, y yo no veo la tele. Aquilino, eres divertidísimo. Si fuese por la mañana, no nos habría cobrado tanto, tía. ¿Me estás escuchando? A ver, Aquilino, Duna lleva 3 años en el piso. Ella ya. Es así. No sé, llámala Blanca Flor. Que no. Sí, mira, así cantando, que le encanta. Blanca Flor. Ya. Venga, que es extravagante, pero tiene buen fondo. Tenemos que echarla. Tú no te preocupes, que ya hablo con ella, ¿vale? Mira, ahí hay un chino, podemos ir a por unas cervezas. Vale. ¡Qué fuerte! Es Duna. Cógelo tú. ¿Yo? Sí. ¡Blanca Flor! ¿Qué tal? ¡Soy Pepa! ¡Conmigo! Oye, no te enfades, que lo he liado yo. Ahora vamos. Espera, no te preocupes. Mira, te lo paso, ¿vale? Un beso. Madre mía, ¿cómo se ha puesto? Hola. Me ha colgado. Tía, me dice... ¿Dónde habéis estado? Yo aquí esperando si os tomáis el día libre. Sabéis que no sé cocinar. Y se pone a llorar. Perdón, por su zumo. Bueno, por favor. Mira, tía, de verdad. Qué paso ya, ¿eh? Qué fuerte. Vestido de novia. ¿Por qué no va con su vestido de novia? Oye, no, pero con eso no te metas. No es un vestido de novia, es un vestido y punto. Sí. Qué manía con etiquetarlo todo. Además, le sienta muy bien. Ya, vamos. No, cada uno en su casa viste como quiere. Sí. ¿Ya te gustaría a ti tener el estilo que tengo yo? ¿Hola? ¿Duna? Después de todo es mi casa, ¿no? ¿Qué pasa? El zumo, que me he olvidado. Ay, venga, para adentro. ¿Hola? ¡Aquilino! ¡Aquilino! Hola. ¿Dónde has estado? Bueno, he ido a por un zumo y... ¿Y qué te pasa? ¿Has bebido? Ay, Duna, no te pongas así. Hemos ido a tomar algo por ahí. No pasa nada. Oye, Pepa, hazme el favor de estarte quieta con la cortina. Aquilino, ¿has bebido? Tranquila. Oye, chicos, ¿me puedo duchar? Claro. Es tu casa, ¿no? Si quieres ducharte, te duchas y punto. No tienes que pedirlo. Pues dúchate rápido, porque me quiero lavar el pelo y después no queda agua caliente. Ah, pues lávate la cabeza ahora, que yo voy a tardar un poco más. Dúchate, Pepa. Yo te doy una toalla. Y si quieres champú, te doy champú. Y si quieres gel, te doy gel. Y si quieres agua, también te doy agua.
Bueno, pues venga, dame la toalla. No la soporto. Échala, por favor. Vale, luego hablo con ella. ¿Qué murmuráis? ¡Os estoy oyendo! ¡Os oigo! Me está diciendo que me duche, solo eso. No la soporto. Échala, por favor. ¡Aquí! ¿No me has traído el zumo de naranja, verdad? ¡Quieres zumo! ¡No te preocupes por el zumo! ¡Ahora voy a por el zumo! ¡Te vas a hartar de zumo! ¿Quieres zumo? No te preocupes por el zumo. Bueno, ¿qué tal? Bien. Toma el dinero del mes. ¿Te ha pagado ya Aquilino? Ya me pagará, estamos a primeros. ¿Qué tal con Aquilino? Bien. ¿Por? ¿Te ha dicho algo? Bueno, algo me ha comentado, pero es normal, os estáis conociendo. Es un poco bruto, pero es que es gallego. Y sucio. Que todos los del norte son un poco guarros. Te cojo el secador, ¿vale? No he dicho que le trates mal. No recuerdo realmente lo que he dicho, así que no le des más vueltas. ¿Quieres dejar de rebuscar en su habitación? Tú preocúpate por ir a recoger el baño, que estoy segura que me lo has dejado todo horrible. Anda, Blanca Flor. Sal de ahí, que te van a pillar. ¿Que no estoy haciendo nada malo? Estoy haciendo una cosa, y ya estoy acabando. ¿Y estos pendientes? ¿Qué pendientes? ¡No rebusques, Pepa! ¡No rebusques, tía! Son horribles. Son chulísimos. Pues quédatelos. Son muy horteras, pero a ti te quedarán muy bien. Blanca Flor, eres un ser. Estos también te los puedes quedar. Bueno, quédate con todo. Ya sé por qué está ahí, porque no me gusta. Hola. ¿Qué tal por casa? ¿Bien? Sí. Aquí, comprando el zumo para una maníaca. Abre, Duna. Abre la puerta. Anda, lárgate. No quiero verte. No has pagado el alquiler. No estás en el contrato del piso. Vete a tu tierra y llévate tu asqueroso pollo. Aquí dentro ya no hay nada tuyo. Pepa te va a echar. Voy a esperar a que venga y te va a echar. No seas maníaca. Anda, abre. Pepa no quiere que vuelvas. Ha dicho que has estado criticando desde que ella ha llegado. Y eso no nos gusta. Yo creía que era tu Blanca Flor. Sabes que Pepa no me deja en la calle. Anda, abre. ¿Que Pepa no te deja en la calle? Anda, Pepa, dile que no dejas a nadie en la calle. Pepa, díselo. Adiós, Aquilino. Perdóname. No vuelvas más por aquí, por favor.